Après la folie des années 20, on continue notre voyage temporel dans le monde de la musique et cette fois, on prend la direction des années 30. Encore une fois, à cette époque, pas de top 50 ni de disquaire, alors sortez les gramophones et les 78 tours, car on va découvrir ce qu'on chantait comme chanson à l'époque où la Grande Dépression gagnait la France suite au krach boursier de 1929. Et on n'oublie pas l'ombre de la Seconde Guerre mondiale qui commence à planer sur l'Europe. Tout un programme. Avant de commencer, il faut que je vous présente le partenaire de cette vidéo, et ce n'est pas moins que la communauté d'universités et établissements de Toulouse, qu'on va appeler Commu pour plus de facilité. Ils m'ont contacté pour me demander de vous présenter 2 séries de podcasts qu'ils produisent via le média Explorer. Tout d'abord, il y a Playlist de chercheurs. Ce sont des entretiens avec des chercheuses et chercheurs s'articulant autour de la musique et surtout des morceaux ayant marqué leur vie professionnelle. L'occasion pour eux d'évoquer leur métier, leur carrière et leur domaine de recherche. C'est vrai que la musique est toujours là pour marquer les tournants de la vie. Je me demande si Marie Curie faisait cracher du Émile Vacher à son gramophone lorsqu'elle travaillait dans son labo sur le polonium et le radium. Dans ce podcast, on parle donc musique mais aussi science, avec des domaines de recherche variés comme la santé, la socio, l'informatique et bien d'autres. Le second podcast produit par Explorer et la Commu s'appelle Sonar, et là on rentre davantage dans l'exploration scientifique et sonore. Sonar. Chaque épisode dure environ 10 minutes et porte sur un sujet de recherche précis. La prod sonore est aux petits oignons et tout est validé par des chercheurs impliqués dans le domaine, un gage de qualité supplémentaire. C'est passionnant, gratuit et dispo sur les plateformes de streaming. Je vous mets les liens en description de la vidéo. Merci encore à la communauté d'universités et établissements de Toulouse pour leur soutien et bonne vidéo. Comme je vous l'ai présenté en intro, le contexte des années 30 annonce une ambiance un peu morose, non ? Mais non, ne vous inquiétez pas, Barbara n'a pas encore commencé sa carrière, même si elle est née en 1930. La ville avait ce teint blafard. Avant de rentrer dans le vif du sujet, je voulais rappeler un peu le contexte de ce format, car c'est déjà le 5e épisode que je tourne, mine de rien. J'ai déjà traité les années 20, 40, 60, 70 et 80. Dans les commentaires, je peux souvent lire que j'ai oublié telle ou telle chanson. Bien souvent, c'est des chansons que je connais, mais elles ne correspondent pas à la décennie de l'épisode. Parce qu'en fait, pour chaque décennie, je choisis des chansons qui sont sorties pendant cette décennie. Je dis bien sorties, pas des chansons qui étaient juste populaires à cette époque. Ça vous étonnera pas, mais cette remarque, je l'ai surtout eue sur mon épisode sur les années 40, que j'avais appelé « Chansons de la Libération ». Et ces commentaires mentionnaient surtout des chansons des années 30. Donc à tous ceux qui m'ont laissé ces commentaires, restez bien jusqu'à la fin de cet épisode, parce qu'il y a des chances que les chansons que vous avez réclamées soient là cette fois. Bon, maintenant que c'est clair, c'est parti pour une petite sélection absolument pas exhaustive comme d'habitude, des chansons sorties dans les années 30. 3-4. They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick, chicky boom, chick, chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick, chicky boom, chick, chicky boom. The señorita, they sing, I hold it, swing it, sombrero. It's very nice, so full of spice. And where they dancing, they bring a happy ring, maraquero, singing a song all the day long. Vous connaissez tous cette chanson à cause de la scène culte du film The Mask avec Jim Carrey sorti en 1994. Et c'est d'ailleurs vraiment lui qui chante, mais cette chanson est un classique écrit en 1936 par un certain José Norman. Britannique originaire de Liverpool, il découvre la musique cubaine lorsqu'il rencontre la famille du consul général de Cuba. Il tombe amoureux de la rumba et décide de monter son propre groupe. Il sera l'un des premiers en Angleterre et probablement en Europe à jouer de la musique cubaine. Et il est considéré comme celui qui a introduit la rumba en Europe. La chanson sera reprise de nombreuses fois par la suite, notamment par Louis Armstrong, mais son interprétation la plus célèbre sera celle de Desi Arnaz pour la comédie musicale Cuban Pete en 1946. Il chantera ce titre dans le sitcom américain I Love Lucy avec la célèbre comédienne Lucille Ball, qui n'était autre que son épouse d'ailleurs. Chicky boom, chicky boom. Si, señorita, I know that you will like the chicky boom chick. Yeah, man. It's very nice, so full of spice. Et pourquoi on retrouve cette chanson dans The Mask ? Bah, c'est pas très compliqué. Stanley Ipkiss est super fan de l'âge d'or des cartoons, les années 20 à 40.
Donc le personnage du masque est rempli de références et clichés de ces années, comme par exemple le costume extra large qu'il porte. C'est un zoot suit, la tenue iconique des zoot suiters, une mode alternative américaine des années 30 et 40. Et donc avec tout ça, ça va de soi que si ce personnage doit chanter une chanson pour échapper à la police, ça ne pouvait être qu'une chanson correspondant à l'époque de ses cartoons préférés. C'est une métaphore, un symbole. Pour rester dans l'univers des films cultes, c'est en 1939 que sort l'une des chansons les plus connues de la décennie. Heureusement que j'avais ça pour revenir du monde en Technicolor. There is no place like home. Franchement, cette chanson, c'est pas une des chansons les plus connues du monde. Symbole des rêves d'une jeunesse en quête d'un monde meilleur, la chanson a été écrite en une nuit par Harold Arlen pour Judy Garland, qui l'interprétera dans Le Magicien d'Oz. Sa mélodie mélancolique et ses paroles simples expriment le désir d'échapper au désordre sans espoir du monde pour rejoindre par-delà l'arc-en-ciel un lieu où les soucis fondent comme des bonbons au citron. Un refuge d'innocence et d'espérance. Les soldats américains adopteront d'ailleurs la chanson. Elle était devenue pour eux un symbole des États-Unis, leur pays devenu lointain pendant les années de guerre, l'endroit au-delà de l'arc-en-ciel où ils aimeraient revenir un jour. Mais bon, malheureusement pour eux, il leur faudra un peu plus qu'une paire de chaussures à paillettes rouges. Cette chanson restera profondément attachée à Judy Garland, parce qu'à quasiment chacune de ses apparitions publiques, on lui demandera de la chanter. Pas étonnant puisque ce film musical est, selon l'US Library of Congress, le film le plus vu de l'histoire du cinéma. Aux États-Unis toujours, on l'a bien compris, on adore les comédies musicales et on adore aussi le jazz. En 1932 sort I Would If I Could, une comédie musicale yiddish dont l'un des titres est une chanson d'amour traditionnelle composée par Jacob Jacobs et Sholom Secunda. En 1937, le parolier-compositeur Sammy Cahn entend la chanson en question. Il l'adore et réussit à acheter les droits de publication pour $30. Ça fait environ $675 actuels. Une affaire. Accompagnés du compositeur Saul Chaplin, ils en font une version jazz swing en anglais qui fera exploser un trio de chanteuses peu connues pour l'instant, les Andrews Sisters. Of all the boys I've known and I've known some, until I first met you I was lonesome. And when you came inside there my heart grew light and this world seemed new to me. You really sweat, I have to admit you, these have expressions that really fit you. And so I've racked my brain hoping to explain all the things that you do to me. Buy me a Mr. Shane, please let me explain. Buy me a Mr. Shane, means you're grand. Buy me a Mr. Shane, again not explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say Wonderbar. Each language only helps to tell you how grand you are. I've tried to explain, buy me a Mr. Shane, so kiss me and say you understand. Devenu un classique du jazz, Buy Me a Mr. Shane est repris par des dizaines et des dizaines d'interprètes. Normal, c'est le destin des tubes. En janvier 1938, la chanson était numéro 1 du Billboard pendant 5 semaines et elle a rapporté plusieurs millions de dollars aux Andrews Sisters, un de leurs plus grands succès. Quand je vous disais que $30 pour les droits, c'était une affaire, j'exagérais pas. Et bien sûr, forcément, comme bien souvent dans ce format, il faut que j'en parle. Cette chanson fait partie de la magnifique BO de BioShock, un des meilleurs jeux vidéo du monde, selon un sondage impartial et transparent réalisé auprès de moi. Et j'ai pas fini de vous en parler de ce jeu, croyez-moi.
Leur sélection de chansons est juste incroyable. Bon, maintenant je pense que vous avez très envie de savoir qu'est-ce qu'on avait comme chanson en France. Parce que, comme on est en France, on chante français, monsieur. La crise de 29, avec son lot de chômage, pauvreté et troubles politiques, finit également par toucher les Français, bien qu'elle arrive un peu plus tardivement qu'aux États-Unis. Et en même temps, à la frontière est du pays, des nouvelles alarmantes arrivent d'Allemagne. Dès 1932, le parti nazi s'impose comme la principale force politique. Au début de l'année suivante, Hitler devient chancelier du Reich. Une machine infernale est en marche et plus rien ne semble pouvoir l'arrêter. Pourtant, les intellectuels français continueront longtemps à faire mine de détourner le regard et tentent de se rassurer en misant sur l'espoir et la joie de vivre. Certaines chansons de l'époque en sont le reflet le plus éloquent. Elles témoignent d'un optimisme et d'un entrain qui aujourd'hui nous paraissent presque en décalage avec l'époque qui s'annonçait alors. Il y a de la joie, bonjour, bonjour les hirondelles, il y a de la joie, dans le ciel par-dessus le toit, il y a de la joie, et du soleil dans les ruelles, il y a de la joie, partout il y a de la joie. Tout le jour, mon cœur bat chavire et chancelle, c'est l'amour qui vient d'avec je ne sais quoi, c'est l'amour. Bonjour, bonjour les demoiselles, il y a de la joie, partout il y a de la joie. Cette chanson en est à mes yeux le parfait exemple. Sur un rythme entraînant et des paroles simples, pleines d'allitération et d'optimisme, la chanson célèbre la joie de vivre. Elle mêle avec des scènes du quotidien, comme le boulanger à son four, le facteur en tournée, le métro qui revoit le ciel en sortant de la station Javel, à des images fantaisistes, comme la tour Eiffel qui part en promenade, ou ironiques, comme le percepteur des impôts qui décide d'arrêter de travailler. Mais le narrateur finit par comprendre que tout ça n'était qu'un rêve, parce que dans la réalité, le ciel est gris, mais il tente tout de même de rester optimiste. Dans les années 30, on trouvait aussi pas mal de chansons comiques, avec ici un monument de la chanson française. C'est dans un coin du bois de Boulogne que j'ai rencontré Félicie. Elle arrivait de la Bourgogne et moi j'arrivais en taxi. Je trouvais vite une occasion d'engager la conversation. Il faisait un temps superbe, je me suis assis sur l'herbe, Félicie. Aussi, je pensais les arbres bourgeonnent et les gueules de l'eau boutonne, Félicie. Aussi, près de nous sifflait un merle, la rosée faisait des perles, Félicie. Aussi, un clocher sonnait tout proche, il avait une drôle de cloche, Félicie. Aussi. Fernandel nous raconte son pire date. Croyez-moi, cette chanson est très difficile à chanter sans rire, même pour Fernandel. Et pour l'anecdote, le deuxième prénom de la femme de Fernandel est Félicie. Ça ne s'invente pas. Chanteur populaire, il laisse derrière lui une discographie foisonnante, jalonnée de titres devenus cultes, souvent associés à ses films ou à ses passages à la radio ou à la télé, qui sont eux-mêmes devenus cultes, comme avec le Spoons ou la série des Don Camillo. Avec ce qu'il appelait lui-même sa gueule de cheval, il acquiert une notoriété internationale telle que le général de Gaulle en personne déclarera qu'il est le seul Français plus célèbre que lui dans le monde. Si c'est le général qui le dit, hein. Ah ça oui, on aime rigoler en France. En faisant mes recherches sur les chansons les plus populaires en France dans les années 30, je suis tombée sur cette pépite. Si tous les canons du monde se mettaient à tirer, ça ferait beaucoup de bruit. Si tous les volcans qui grondent venaient à se réveiller, ça ferait beaucoup de bruit. Mais il est encore un bruit beaucoup plus fort. Si tous les cocus avaient des clochettes au-dessus, au-dessus de la tête, ça ferait tant de chahut qu'on ne s'entendrait plus. Cette chanson de 1930, écrite par Henri Varna et Léo Lelièvre, sur une musique de Jean Boyer, est chantée par Georges Milton. Chanteur et acteur, il fait ses débuts en 1905 au Casino de Montmartre. Et après la Première Guerre mondiale, sur les conseils du célèbre Maurice Chevalier, il se produira dans un grand nombre d'opérettes et deviendra une star des cafés-concerts parisiens. Il jouera ensuite dans de nombreux films jusqu'en 1948 où il décidera de prendre sa retraite dans le sud de la France. Moi, je le connaissais pas du tout, ni le mec, ni la chanson. Vous, je sais pas, mais en tout cas, la chanson paillarde avec son petit brin de sexisme bien de l'époque, elle reste en tête. À propos de chansons qui restent en tête, il y en a une, si vous avez été à l'école primaire dans les années 90, vous la connaissez. Allez, on va la chanter tous ensemble avec tous les profs de musique. Allô, allô, James, quelle nouvelle? Absente depuis 15 jours. Au bout du fil, je vous appelle. Que trouverai-je
tout va très bien, madame la marquise. Tout va très bien, tout va très bien. Pourtant il faut que l'on vous dise, on déplore un tout petit rien, un incident, une bêtise, la mort de votre jument grise. Mais à part ça, madame la marquise, tout va très bien, tout va très bien. Tout va très bien, Madame la Marquise est une chanson de 1935 écrite et composée par Paul Misraki et publiée aux éditions Ray Ventura. Interprétée par Ray Ventura et ses collégiens, elle compte parmi leurs plus grands succès. L'expression « tout va très bien, Madame la Marquise » désigne une attitude de déni face à une situation catastrophique ou une tentative maladroite de dissimuler la gravité de cette situation. Bon, si tout va bien, avant que le petit moustachu à côté décide d'envahir la Pologne, ça vous dit d'aller danser à un bal musette ? Y a des gens qui font des chansons sur le milieu, ah quelle rigolade. Ils savent pas comment nous vivons et balancent sur nous des salades. J'en ai fait une à ma façon et je vous le dis sans fanfaronnade. Ça casse rien, mais l'air est très bien et vous chanterez tous au refrain. La valse à Dédé de Montmartre, au son de l'accordéon vous donne le grand frisson. La valse à Dédé de Montmartre, on l'a fait 2 à 2 et les yeux dans les yeux. La valse à Dédé de Montmartre, c'est la danse d'amour qui nous grise toujours. Dans tous les musettes on la tourne sans frais. C'est la vraie de vraie. Ah, Montmartre, toujours un haut lieu de la fête dans les années 30. Si vous en voulez plus, je vous conseille d'aller voir ma vidéo sur la musique des années folles. Clique là-dessus et tu verras Montmartre. Chanson titre du film éponyme, on l'appelle aussi Dédé la musique. Le film raconte l'histoire de Dédé de Montmartre, autrefois roi de l'accordéon. Devenu un petit truand vivant de trafic et de prostitution, il s'intéresse à Odette, une jeune vendeuse des galeries Lafayette, fraîche et candide. Mais contre toute attente, le charme et la candeur de la jeune femme l'émeuvent profondément. Après, si vous aimez pas la valse, il y a aussi le tango. Le plus beau de tous les tangos du monde, c'est celui que j'ai dansé dans vos bras. J'ai connu d'autres tangos à la ronde, mais mon cœur n'oubliera pas celui-là. Composée par Vincent Scotto sur un rythme de tango et écrit par René Sarville, cette chanson raconte un souvenir d'histoire d'amour qui a débuté sur un tango. La chanson est créée en 1935 pour l'opérette marseillaise Un de la Canebière. Le titre connaît une nouvelle popularité en 1951 lorsque Tino Rossi le reprend dans la comédie musicale Au Pays du Soleil de Maurice de Canonge, devenant l'un des plus grands succès de sa carrière et un monument de la chanson française. Ce genre de chanson, ça me rappelle toujours mon grand-père, parce qu'il chantait toujours des chansons de Tino Rossi, en plus d'avoir le même genre de voix que lui. On continue dans les œuvres de Vincent Scotto, toujours pour vous faire danser. C'est la java bleue, la java la plus belle, celle qui ensorcelle et que l'on danse les yeux dans les yeux au rythme joyeux. Quand les corps se confondent, comme elle au monde il n'y en a pas deux, c'est la java bleue. Ce qui est marrant avec cette chanson, c'est que c'est pas une java. Rythmiquement, c'est une valse musette. Oui, parce que la java, et non pas la javanaise, est une danse de bal musette née dans le Paris populaire des années 1910. Très en vogue dans les bals parisiens dès le début des années 20, elle dérive de la mazurka italienne et s'est développée comme une réaction au côté trop formel de la valse. On cherchait alors une danse plus simple, plus sensuelle et surtout praticable dans des salles bondées. Une valse rapide, à petits pas, dansée très rapprochée, avec un balancement du bassin très caractéristique. Les rythmes de croche pointée double et les triolets en sont des marqueurs typiques. Le dictionnaire culturel en langue française de 1922 définit faire la java comme une expression d'argot signifiant danser en remuant les épaules, sans en préciser davantage l'origine. Aucun rapport donc avec l'île de Java.
Parce que ce qui est sûr, c'est que cette danse, elle est bien française. Pour revenir à la chanson de Fréhel, contrairement à son apparente légèreté, cette chanson cache une tonalité bien plus sombre, surtout dans son dernier couplet, qui évoque le caractère éphémère des promesses et des serments. Mais bon, ça reste une chanson d'amour, même si c'est seulement le temps d'une chanson. Edith Piaf pourra aussi vous en parler. Il avait des grands yeux très clairs, où parfois passaient des éclairs, comme au ciel passent les orages. Il était plein de tatouages que j'ai jamais très bien compris. Son cou portait pas vu, pas pris. Sur son cœur on lisait personne. Sur son bras droit un mot résonne. Je sais pas son nom, je sais rien de lui. Il m'a aimé toute la nuit, mon légionnaire. Et me laissant à mon destin, il est parti dans le matin plein de lumière. Il était mince, il était beau, il sentait bon le sable chaud. Mon légionnaire, il y avait du soleil sur son front qui mettait dans ses cheveux blonds de la lumière. Mon légionnaire est aujourd'hui largement associé à Edith Piaf qui en a fait l'un des titres marquants de son répertoire. Pourtant, la chanson n'est pas du tout née avec elle. Elle a été créée la même année, en 1936, par Marie Dubas, sur un texte de Raymond Asso, ancien légionnaire, et une musique de Marguerite Monod. Le thème de la femme fascinée par un légionnaire mystérieux correspondait tellement bien à l'image de la môme Piaf que le public l'a peu à peu identifiée à elle. Mais à l'origine, c'est bien Marie Dubas qui l'a imposée avant que Piaf ne la popularise définitivement. Puis, il y a plusieurs formes d'amour. On peut aimer quelqu'un, mais aussi un endroit, comme Joséphine Baker. J'ai deux amours, mon pays et Paris, par toujours, mon cœur est ravi, ma savane est belle, mais à quoi bon le nier? Ce qui m'ensorcelle, c'est Paris, Paris tout entier. Le voir un jour, c'est mon rêve joli. J'ai deux amours, mon pays et Paris. En 1930, le Casino de Paris est l'un des hauts lieux du spectacle parisien. Sous la direction d'Henri Varna, l'établissement cherche à créer l'événement. Il engage Joséphine Baker et renforce son image d'exotisme en lui offrant un guépard. Chiquita. Oui, un vrai guépard, l'animal, le félin dangereux que t'as pas envie de croiser lors d'une balade en forêt. C'est vraiment pas la même époque. La revue Paris qui remue, où Joséphine se produit, est présentée en même temps que l'exposition coloniale. Attendez, c'est pas fini, c'est tout un programme. Pour l'occasion, on ressort la collection raciste mais entraînant avec la petite tonkinoise de Vincent Scotto, oui, le même que tout à l'heure. Et c'est aussi lui qui compose pour Joséphine Baker J'ai deux amours, une chanson qui joue à la fois sur son image exotique et sur l'amour profond qu'elle porte à sa ville adoptive, Paris. C'est la première fois que Joséphine chante en public et le triomphe est immédiat. J'ai deux amours devient rapidement son titre emblématique. Après la Seconde Guerre mondiale, alors que Joséphine, devenue française en 1937, s'est éloignée des États-Unis, elle modifie légèrement le refrain qui devient « J'ai deux amours, mon pays c'est Paris ». Parce que, contrairement à ce que disent les paroles de la chanson, le pays d'origine de Joséphine c'est les États-Unis, pas la savane. On imagine facilement que dans la tête d'un parolier parisien des années 30, faire référence à la savane, c'est tout à fait logique lorsqu'on écrit une chanson pour une femme noire, même si elle est née à Saint-Louis dans le Missouri aux États-Unis. Pour terminer cette vidéo, une dernière chanson dont vous avez forcément déjà entendu la mélodie d'accordéon si vous regardez mes vidéos depuis un moment. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, c'est le moment de vous abonner. Ici on parle de tout ce qui est vieux, c'est encore la meilleure façon de résumer mon travail. La dernière chanson donc, c'est une création d'Émile Vacher.
Compositeur et accordéoniste français, il est l'un des musiciens les plus célèbres du musette et on lui attribue même souvent la création du genre. Comme le résume Félicien Brut, célèbre accordéoniste, chevalier des arts et des lettres et interprète de La Foule de Piaf durant la cérémonie d'ouverture des JO de Paris, le style musette va naître d'un métissage sans précédent. Des musiciens venus de partout, installés à Paris, contribuent chacun à façonner cette musique de danse. Les Polonais apportent la mazurka et la polka, les Espagnols le paso doble, les Américains le foxtrot, les Argentins le tango, les Cubains le cha-cha-cha et la rumba. De ces échanges entre artistes du monde entier naît progressivement le musette. Peu à peu, la cornemuse auvergnate, la musette, tombe en désuétude, laissant définitivement place à l'accordéon, qui devient l'instrument emblématique du genre. Le virtuose Émile Vacher entrera dans l'histoire de l'accordéon en étant l'auteur ou le co-auteur des airs les plus connus, comme par exemple Reine de musette, mais tristement, il décédera en 1969 dans l'indifférence totale. Voilà, maintenant que vous savez tout, on termine avec Dans mon Paname par Émile Vacher en 1932. Peut-être qu'un jour, des gens diront « Eh, mais c'est la musique de Demande à ta grand-mère !» Dans les rues de Paname, je flâne le long des boulevards. Le trottoir me réclame, c'est le paradis des peinards. Et je me prends pour un riche, pauvre clochard que je suis, en fumant ma cibiche dans les rues de Paris.